An akon sangkay nga Malabad, bisan la hin-o an pinanmamalbag, labi na kon nahuhubog, ha karsada nagbabarubalabag. Kon hin-on hinlulupigan, dinadaop ngan binabanyakan. Kon igit tatapo ngan hin maiso, hinuhulson tsinelas ngan magdinalagan. Kon nauli na ngani ha ira, an iya asawa an kontra. Nag-aaway hira ngada han kaaga, duro hin kamaaringasa. Kairo an mga aranyaw, kinakalasan ngan nagkakamata. Tungod han kamaaringasa, adton mga tawo nadidisturbo nira. O, kay ano nga may mga tawo nga kon nakakainom malipong an ulo, nakakabido pa han iya igkasitawo. Kon imo sinasaway, maato pa ha imo. Kairo adton mga tawo nga may sakit ha kasingkasing, nga nerbyoso, kon pagtarutarhugon la, sigurado mamamatay largo. Yeah! O, kay ano nga may mga tawo nga kon nakakainom malipong an ulo, nakakabido pa han iya igkasitawo. Kon imo sinasaway, maato pa ha imo. Kairo adton mga tawo nga may sakit ha kasingkasing, nga nerbyoso, kon pagtarutarhugon la, sigurado mamamatay largo. Kon nauli na ngani ha ira, an iya asawa an kontra. Nag-aaway hira ngada han kaaga, duro hin kamaaringasa. Kairo an mga aranyaw, kinakalasan ngan nagkakamata. Tungod han kamaaringasa, adton mga tawo nadidisturbo nira. O, kay ano nga may mga tawo nga kon nakakainom malipong an ulo, nakakabido pa han iya igkasitawo. Kon imo sinasaway, maato pa ha imo. Kairo adton mga tawo nga may sakit ha kasingkasing, nga nerbyoso, kon pagtarutarhugon la, sigurado mamamatay largo. O, kay ano nga may mga tawo nga kon nakakainom malipong an ulo, nakakabido pa han iya igkasitawo. Kon imo sinasaway, maato pa ha imo. Kairo adton mga tawo nga may sakit ha kasingkasing, nga nerbyoso, kon pagtarutarhugon la, sigurado mamamatay largo. Kay ano nga may mga tawo nga abusado? Kay ano nga may-ada tawo nga malipong an ulo?